Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan saya, tutor pada mata kuliah Administrasi Pemerintahan Daerah. Tidak terasa, kita sudah memasuki sesi terakhir pada tutorial Administrasi Pemerintahan Daerah. Harapannya, rekan-rekan semua dapat merangkum keseluruhan materi yang telah ditutorialkan. Dan juga, besar harapan dari kami rekan-rekan semua dapat menganalisis mekanisme juga prinsip-prinsip penyelenggaraan administrasi keuangan daerah, tentunya sesuai dengan kebijakan yang berlaku dengan benar. Rekan-rekan semua juga dapat mempelajari PowerPoint yang telah disediakan sebagai bahan dasar kalian untuk mereview kembali materi yang telah ditutorialkan. Itu saja yang ingin saya sampaikan. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.